21 The Chin Times zohtu le ngaitu nan zaten nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thawngchimnak kan thawk ṭhan la. Mintet ah sac ralkap nih mino pakhat an thah. Kalaymyo in Khahmaya 361 sac ralkap KLG PDF sinah a zaam. Palawa myo pawng ah hriamngan kah thawng a thang. Puta-u myo um Kachin ramkulh Hluttaw lutlai changtu hlun a inn an hrenhpiak. Kangkaw Mitta mithlei pawng sac nih kei an hngahnak hmun cu PDF nih an doh hna, minung pahnih an thi timi tlangtar pawl ka chim lai. Mintet ah sac ralkap nih mino pakhat an thah. Chin ramkulh Mintet khua tleirawl pakhat cu May ni 16 ah Ceuhṭhu lei ah motorcycle remh ding in a kal lio lampi ah sac ralkap nih an tlaih i an thah. A ruak cu zun inn chungah an hlonh tiah theih a si. A ruak cu Mintet Ceuhṭhu lamkar Ceuṭawng lamton ah May ni 24 ah CDF Mintet nih an hmuh i a ruak cu ṭha tein an vui ṭhan. Tleirawl ruak cu a hmai a rawk ngai cang. A hnulei ah meithal in voihnih kahnak a um tiah theih a si. Tleirawl an thah tan May ni 16 ah Mintet in Ceuhṭhu lei a kalmi sac ralkap mawṭaw cu mizapi ralkap fonh nih an kah hna i sac ralkap 40 an thi tiah theih a si. Kalaymyo in Khahmaya 361 sac ralkap KLG PDF sinin a zaam. Sakan ramṭhen Kalaymyo hrambunh sac ralkap bu in sac ralkap pakhat cu KLG PDF sin ah a zaam i CDM a tuah tiah KLG PDF nih an langhter. Khahmaya 361 in sac ralkap Najing Win hi KLG PDF sinah a zaam ahhin hriamnam zeihmanh aa ken lo. Asinain ṭha tein le lunglawm tein kan cohlan i kan zohkhenh ko. KLG PDF nih theihternak an tuah. Anih hi May ni 24, Khamaya 361 in sac ralkap Naying Win hi KLG PDF sinah a zaam ahhin hriamnam zeihmanh aa ken lo. Asinain ṭha tein le lunglawm tein kan cohlan i kan zohkhenh ko tiah KLG PDF nih theihternak an tuah. Anih hi May ni 24 zingka te ah a rak phan. Anih hi Kalaymyo le Kani peng khuate pawl mei a duahtu ah khan aa telmi a si. Asinain sac ralkap hna nih an tuahsernak kha a cohlan khawh lo caah a rak zamnak hi a si tiah an thanh. Sac ralkap nih hin ralram an kal tikah an ralkap pawl hi nithum chung rawl ei ding lawng an phurhter hna. Cu an rawl a dih paoh ah mipi inn baoh le thilri lak in an i zal. Cuhlei ah phone hman hrimhrim an senh hna lo tiah theih a si. Palawa myo pawng ah hriamngan kah thawng a thang. Chin ramkulh Palawa myo pawng ah May ni 16 May ni 26 zinglei suimilam 9 thawk in hriamngan kah thawng pehzulh in theih a si tiah thawng theih a si. Palawa myo khuami pakhat nih Palawa ah battalion 289 a um i mah hna nih cun an van kahnak voi 20, voi 25 reng lo a si cang. Kahdohnak a um caah a si, mah lo cun an kap lo. Hriamngan cu tuzing in tutiang an kah tiah a chim. Palawa peng Abawngta khua le Yawa khuakar ah sac ralkap le AA zinglei in kahdohnak a chuak caah Battalion 289 in hriamngan in an kah bawmh khawhmi hna a si kho men tiah a chim. Sac nih uknak lak hnu Palawa peng ah sac le AA kar kahdohnak an daih hnu kan hnu ni caan chungah raltuknak a hung fak ṭhan. Liamcia May ni 15 zongah Palawa peng Tanṭhawng khua pawng ah sac le AA kar kahdohnak a chuak. Sac le AA kar kahdohnak fak a chuah caah Palawa peng chung kahdohnak fak a chuak ṭhan lai timi he khuami thinphang in an um tiah kan theih. Palawa peng ah 2015 in sac le AA kar kahdohnak ruangah Palawa peng in mizapi thonghra ranglo tuni tiang ah ral an zaam hna. Pu Ṭa U Myo um Kachin ramkulh Hluttaw lutlai changtu hlun a inn an hrenhpiak. Kachin ramkulh Pu Ṭa U Myo um Kachin ramkulh Hluttaw lutlai changtu hlun U Khan Lin umnak inn hrenhpiak a si kong mithmutu nih a chim. Pu Ṭa U Myo. Lungsawt sang um Kachin ramkulh Hluttaw lutlai changtu U Khan Lin Inn cu sac kuttang Pu Ṭa U pengkomh palik hruaitu zung hruainak in sac lei nawlngeitu hna nih May ni 25 zanlei suimilam 3 hrawng ah ra in an hranh tiah khuami nih a chim. Pyine Hluttaw lutlai changtu hlun U Khan Lin nih a inn chuahtak in a himnak hmun ah a um hi kumkhat renglo a si cang. Tu bantuk in Pu Ṭa U ah NLD party i ramkhel lei aa pehtlaimi party chungtel inn an hrenhpiak hi a voikhatnak bik zong a si kong khuami nih a chim. U Khan Lin cu liamcia 2015 thimnak ah Pu Ṭa U peng meepeknak sanghnihnak in NLD party aiawh in teinak a hmu i Kachin ramkulh Hluttaw lutlai changtu in kum nga chung a ṭuan i sac nih uknak a lak ah tlaihkhih a tong lo. Cu pinah nikhat chungah a himnak hmun ah a phanmi Bammo peng NLD party Pyine Hluttaw Palai U Zaw Tin Inn le Pyituh Hluttaw Palai U Aung Ting inn zong sac nawlngeitu hna nih an hrenh i thlakhat chungah i ṭhial dingin theihternak ca an benh tiah khuami nih an chim. Kankaw Mitta mithlei pawng sac nih kei an hngahnak hmun cu PDF nih an doh hna i minung pahnih an thi. Kankaw Mitta mithlei pawng a ummi sac ralkap pawl cu PDF nih an kah hna i minung pahnih an thi, minung pakua an i hliam tiah PDF nih thawng an thanh. Mah hi i dohnak hi May ni 26 zing suimilam 7 hrawng ah Haipha UAV Force KKG Battalion 6 le thlanglei kap Battalion 703 le 704 hna i fonh in an kah hna hi a si. Hi i tuk lio ah hin PDF nih drone hmang in an kah hna hi a si i sac lei nih RPG le hriamhme in an kah ve hna. Cu hnu suimilam 10 ah PDF cu hnu ah an pil kho ṭhan. Sac lei minung pahnih an thi i minung pakua an i hliam tiah theih a si. US President hlun George W. Bush thah a timh tiin Iraq pa cu FBI nih an tlaih. Muslim ram a tluk ruangah a lungfak tukmi Iraq pa nih cun US President hlun George W. Bush cu US ah kalhnawh riangmang in thah a timh. Asinain a cawlcangh manh hlan ah FBI nih aa timhmi an theih caah an tlaih manh tiah nawlngeitu nih an chim. Nihnih ni ah an tlaih taktak cu a si i atu hi cu Ohio biaceihnak zung ah chiah a si rih ko. A sual an hmuh taktak ko ahcun kum 30 thong hlei ah US dollar 5,000 liamter a si khomi a si. Kum 52 upa Shihab Ahmed Shihab Shihab hi Iraq mi a si i Columbus ah khua a sami a si. 2020 September thla ah khualtlawng visa in US ah a rak lut i 2021 March thla ah khan US cozah sinah dornak nawl a halmi a si. Asinain a ca cu tutiang official in cohlan a si rih lo. Cuti a um bu cun bus kal tawnnak hmun zoh awkah February 2022 ah Dallas zong a tlawng ti a si. Shihab nih hin Bush hi Iraq mi tamtuk thattu le Iraq ramṭhen cheutu a si tiah puh in thah a timhnak hi a si. Passport deu hmang in US le Mexico ramri ah duhtawk in chawlehnak tuah aa tim pah. Cuti thahnawnnak tuah ding in midang zong US ah luhpi a timh hna tiah an langhter. 21 The Chin Times zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm.